Абон нал ӕвӕрд уазӕг у уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй дунейы ӕмӕ Уӕрӕсейы чемпионатты уӕлахиздзау Дзӕгъиаты Сослан. Уый сымбӕлд ӕхсӕзӕм скъолайы ахуырдзаутимӕ. Скъоладзауты цымыдис кодта Цыкарайы райдыдта архайын спортӕй ӕмӕ йӕ цы бӕрзӕндтӕм фӕнды схизын. Афтӕ ма уӕгъдибар хъӕбысхӕсты цы приемтӕ сты иуыл зындӕр ӕмӕ дын ӕнтыст куыд хъуамӕ уа. Фембӕлд рауад тынг хъарм. Ахуырдзауты зынгӕ спортсмены фарсӕй сӕ къах дӕр нал хаста. Дӕ бон хорз, Сослан. Бон та хорз. Тынг ӕхсызгон мын у рӕстӕг кӕй ссардтай мӕнӕн кӕй фӕуазӕг дӕ. Фембӕлдзынӕ ӕхсӕзӕм скъолайы хистӕркъласонтимӕ. Цӕттӕ дӕ семӕ ргомӕй дзурынмӕ? Ой, куыннӕ дӕн. Сымахӕн стыр бузныг, кӕй фӕхуыдтат. Ӕхсызгон мын у, мӕн стыр бузныг. Уӕдӕ табуафси мидӕмӕ рахиз. Дӕ бон хорз, Сослан, мӕ ном Хуыгаты Лера. Радзур ма цыбыртӕй дӕхи тыххӕй. Дӕ бон хорз, дзӕбӕх у. Мӕ ном Сослан Зӕгъиатӕй дӕн Владимиры фырт. Ӕхсӕзӕм скъола каст фӕдӕн. Ам сӕрын, ам тренировкӕ кодтон. Ахӕм вӕййын Ирыстоны. Бузныг. Дзӕбӕх у. Мӕ ном Коцты Аннӕ. Сослан, чи уыд дӕ фыццаг ахуыргӕнӕг ӕмӕ алкӕмӕй фылдӕр цы предмет уарзтай? Дӕ бон хорз. Ма фыццаг ахуыргӕнӕг Димара Федоровна мӕгуыр рухсаг уӕд тынг джах ахуыргӕнӕг уыди. Алчидӕр ын амыдта, айдагъ ахуыр нӕ, фӕлӕ дӕхи уӕнгӕ дӕр куыд хъуамӕ дарай. Тынг ахуыргӕнӕг уыди. Мӕ предмет алчидӕр уарзтон, афтӕ нӕ зӕгъгӕ мӕ ницы уарзтон. Ирон литературӕ уарзтон тынг. Бузныг. Дзӕбӕх уыд. Мӕ скъолайы фӕстӕ дӕ ахуыр кӕм адарддӕр кодтай? Скъолайы фӕстӕ бацыдтӕн нӕхимӕ ЮГУ-мӕ, нӕхи институтмӕ, юридическиймӕ. Мӕ уым ахуыр кӕнын. Бузныг. Сослан, ды дӕ нӕ республикӕйы уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй иу перспективондӕр спортсмен. Радзырмонӕн цы карӕй райдыдтай? Дзӕбӕх у. Тъифка кӕнын райдыдтон ӕз садикӕй. Ну, раджы мӕ барвыстой. Ирыстоны куыд у, вообще Кавказы дӕр фылдӕр барбамӕ сӕнчи уылдӕр в основном. Мӕ хистӕр ӕфсымӕр дӕр сыди барбамӕ. Мӕ бакодтой мӕн дӕр йӕ фӕдыл. Тъифка кодта мӕ мӕ кӕд абон афтӕ хъуыды кӕн садикӕй мӕ ракодтой. Мӕ басыдтӕн кӕсынмӕ, мӕ зӕрдӕмӕ фыццаг бонӕй фӕстӕмӕ сразу фӕсыди тынг. Тынг фӕсыди мӕ зӕрдӕмӕ. Мӕ фыд хъуыды кодта ютуб нӕма гӕрраджы у, фӕлӕ мӕхи тынг фӕндыди мӕ иннӕ раз иннӕ бонӕй сразу байдыдтон трефка кӕнын. Мӕ уыцы бонӕй фӕстӕмӕ трефка кӕнын ал бон дӕр. Радзур ма нын ӕрӕджы Сербийы цы ерысты рамбылдтай, уыдоны тыххӕй. Сербийы хорз сӕттӕуттӕн Джагъзбур тасыдыстӕм мӕ тренеримӕ джахсӕттӕ уыдыстӕм, фӕлӕ гыццыл мын стӕр нӕ рауади завихат финал. Даже ӕнӕ дзурын куыдӕй зӕгъон, сӕмӕн рауади афтӕмӕй иу хӕст фембылдтам, фӕлӕ сты йеддӕр ӕртыккаг стӕн. Тынг, тынг тыхджын составджы уыди. Вообще ерын тынг, тынг уровень арӕзт уыди вообще чемпионат мира. Фӕлӕ уӕддӕр бузныг Хуыцауы фарс хастам медаль. Тынг, тынг, тынг тыхджын чемпионат мира уыди хатт. Ӕмӕ дӕ ныхмӕ хӕцӕг кӕцӕй уыди? Мӕ ныхмӕ хӕцӕг уыди Украинӕйӕ гуырдзиаг лӕппу. Уыдонӕн Украинӕйӕн хӕцыди, фӕлӕ гуырдзиаг. Мӕ хорз хӕсы уый дӕр ӕвзӕр бариц нӕу. Мӕнӕ тынг хӕст цыди, дзӕбӕх принципиалный хӕст. Нчун нӕ уыди. Хсӕн бузныг рамбылдтам. Бузныг. Мӕ бон хорз, мӕ ном мын Косты Сослан. Спортсмен сӕ миниуджытӕ хъуамӕ цӕмӕй ӕнтыст уа. Дзӕбӕх у Сослан. Спортсменӕн самый главный дӕр у режим, самый главный дӕр мӕ дисциплина. Нӕ уымӕй никӕд зӕй кӕд бамбӕрстон афоныл куы нӕ фынӕй кӕнай, афоныл куы нӕ стай, афоныл куы нӕ хӕрай, хъуамӕ дын уа режим алчидӕр. Куыд ӕмбӕлы афтӕ, дисциплина дын хъуамӕ, хъуамӕ алчидӕр аразай афоныл. Мӕ уӕнгты дӕр хъуамӕ ма расхос кӕн. Кӕд тренировкӕ кӕнай, уӕд хъуамӕ дӕ йӕм тренировкӕ мидӕг. Фылдӕр улӕфгӕ, тренировкӕ, фынӕй. Ну, самый главный режима дисциплина. Нӕ уымӕй никӕд и. Спортсмен ма цы миниуджытӕ хъуамӕ уа, цӕмӕй йӕ ӕнтыст уа? Спортсмен ма хъуамӕ уа самый главный дӕр режима, дисциплина. Мадам, режима, дисциплина куы нӕ уымӕй нӕй гӕнӕн, никӕд чи гӕнӕн. Хъуамӕ фынӕй афоныл кӕнай, хӕргӕ дӕр афоныл кӕнай. Ма самый главный дӕ тренермӕ хъуамӕ кусай. Уыдон кӕй кӕнай, режим кӕй кӕнай, дисциплина дӕм кӕмӕ дӕ тренермӕ куы хъусай, уӕд дын алыш дӕр хорз. Дӕ бон хорз, Сослан, мӕнӕн у дӕгъӕстӕг амад. Алцы спорттыл иуыл зындӕр цы приемтӕ сты? Дзӕбӕх у. Афтӕ дын ӕй куыд зӕгъон, алы прием дӕр зын у, нчонджы никӕс у. Стӕй хӕсгӕ-хӕсын нчон нӕ вӕййын байдаа. Алкӕцы дӕр йӕхирдыгонау зын у. Дзӕбӕх у. Бузныг. Салам, Сослан. Ам у Уаниты Вадим. Ӕввахс рӕстӕджы ма дӕхи ерыстӕм цӕттӕ кӕныс? Дзӕбӕх у. Январы сӕртӕ кӕнджыстӕм Ярыгинский турнирмӕ. Уӕрӕсе сами тыхджындӕр турнир. Мӕ январы вӕй хатт дӕр Красноярскы. Мӕ уырдӕм ерын гыццыл ныуулӕфтытӕй цалдӕр бонмӕ, стӕй уже комкоммӕ сӕттӕ кӕнӕм Ярыгинскитӕм. Уырдыгӕй та и отбор чемпионат Европимӕ. Уырдӕм сӕттӕ кӕнджыстӕм. Бузныг. Дӕ бон хорз, Сослан, мӕнӕн у Тереты Къоста. Чи уыд дӕ фыццаг тренер? Дзӕбӕх у. Мӕ фыццаг тренер у Кочиев Тамерлан Хаджимуратович. Мӕ абоны бон дӕр у мӕ тренер. Уыййеддӕмӕ айдагъдӕр кусын Тамерланимӕ. Мӕнӕ стыр бузныг дӕн, ӕнтыстытӕ мын и, уыдон иу дӕр йӕ фӕрсы. Уый куы нӕ уыдаид, уӕд мын азтӕккӕ ӕнтыстытӕ нӕ уыдаид. Тамерлан тынг кусы, тынг уарзы йӕ куыст. Мӕ хо стыр бузныг ын журын, Мӕ фарсмӕ кӕй, мӕ йын стыр бузныг. Бузныг. Дӕ бон хорз, Сослан, мӕнӕ уын Бибылты Батрадз. Фӕсивӕдӕн цы бауынаффӕ кӕнис, цӕмӕй спортмӕ фылдӕр хъусдард аздахой? Салам дӕт. Нӕ дӕр адӕймаг хъуамӕ тренировкӕ кӕна, вӕййы афтӕ ӕмӕ никӕдӕм фӕсӕмбӕлон, фӕлӕ адӕймаг хъуамӕ йӕхӕдӕг дӕр йӕхицӕн тренировкӕ кӕна, сӕмӕ фидарой. Ма спортӕй хуыздӕр ницы спорт фидабадивад кӕн дисциплина, характер, хъомылдзинад, алцыдӕр чи ма уын журын сӕмӕй тренировка кӕнат хотя бы уӕхицӕн дӕр. Истытӕ аразат. Сӕмӕ бездельничать ма кӕнат, рахабаха ма кӕнат, хъуамӕ тренировка кӕнай. Ма кӕд тренировка алцыдӕр хорз уыдзӕни. Ма тренировка кӕнут. Чи нӕ тренировка кӕны, нӕмӕг нӕма искӕдӕм сӕ. Главный хъуамӕ дӕхӕдӕг дӕр дӕхицӕн здоровье уай. Самый главный. Тыхджын лӕппу, джын алы хатт дӕр уӕдӕ шы хуыздӕр у, рахау-бахау кӕнын хуыздӕр у, кӕсӕй у хуыздӕр. Афтӕ та здоровье у, джина дӕ бон алцыдӕр джени. Главный нӕма сӕмӕ дӕр сӕ просто дӕхицӕн дӕр хъуамӕ тренировка кӕнай мӕ фидар джина. Хъуамӕ адӕймаг, молодой лӕппу хъуамӕ тренировка кӕна, хъуамӕ уой фидар. Мӕ уӕхимӕ кӕсут дзӕбӕх. Бузныг. Дӕ профессионалон архайдӕй ма дын дарддӕр цы хобби ис? Мӕ хобби у мӕ спорт дӕр, мӕ спорт дӕр мын у мӕ хобби дӕр у. Тынг уарзын мӕ куыст ӕз, мӕ мын хобби дӕр у, мӕ мын спорт дӕр у, тренировка. Бузныг. Дӕ бон хорз, Сослан. Мӕ ном Козаты Алекс. Зындгонд спортсментӕй дын авторитет чи у мӕ цӕмӕн? Дзӕбӕх у. Авторитеттӕ мӕ нӕхи ирон лӕппутӕ, также Саурбег Сидаков, тынг премьер Артур Таймазов, Арсен Фадзаев, Хадарцев, иууылдӕр сты тынг спортсментӕ. Мӕ сӕм кӕсын байдам, мӕ уыдонмӕ гӕсгӕ мах дӕр хорз тренировкӕ кӕнӕм, ахӕм адӕмы цур куы кусай, уӕд тынг вӕййы. Сӕмӕ цӕмӕ кӕй фӕхъыг кӕнун, Иристони баристи алчидӕр на взрослый спортсмен дӕр хорз сты. Ин залы вӕйн байда, ма трефка кӕма Сидаков дӕр ун вӕйн Айфонов дӕр, Баев дӕр, ма цӕмӕ адӕймаг кӕсы, ма уыдон куы кусӕд, ды дӕр кӕсыс, ма дӕу дӕр фӕнды фылдӕр, ма уыдон та тынг кусын байдамч. Мах дӕр уыдонмӕ гӕсгӕ хъуамӕ фӕзмынай, дзӕбӕх чи уый хъуамӕ кӕнай фӕзмынгӕ. Бузныг. Дӕ бон хорз, Сослан. Дӕ бинонтӕй ма исчи цӕуы спортмӕ? Мӕ хистӕр ӕфсымӕр бирӕ фӕтренировкӕ кодта, хорз хӕссыди уый дӕр. Мӕ ӕз дӕр уымӕ гӕсгӕ, кӕд ӕй загътон, уымӕ гӕсгӕ ӕз дӕр байдтон тренировкӕ кӕнын. Мӕ хистӕр ӕфсымӕр кодта тренировкӕ. Ну, ерын ныууагъта, ерын нал тренировкӕ кӕны. Асти ахуыр ма сыди мӕ ахуыр фӕци МВД, ахуыр кодта Волгограды академийӕ. Ма ерын кусы, ма уый фӕрсы баст дӕн ӕз дӕр Борбомӕ. Мӕ ном у Соттиты Артур. Зындгонд спортсментӕй дӕ уый дӕм цӕрӕнбонтӕ ӕвзарын кӕны? Ӕхсызгон мын у, фӕлӕ нӕма ахӕм уровеныл нӕ дӕн, сӕмӕ мӕхи саид кӕнун, бусун. Нӕма ма бирӕ хъӕуы. Бузныг. Дӕ бон хорз, Сослан, ӕз дӕн Устаты Давид. Дӕ царды иуыл ӕввахсдӕр адӕймагыл кӕй хоныс? Дзӕбӕх у. Мӕ бинонтӕ ме ввахс адӕм, мӕ бинонтӕ иууылдӕр. Дӕ бон хорз, Сослан, мӕ ном у Бететы Арсен. Зӕгъ-ма мӕнӕн, цы у хӕлардзинад ӕмӕ дын бирӕ ӕмгӕрттӕ ис? Тынг хорз ӕмбӕлттӕ мын ис, стыр бузныг сын дӕн. Дӕ фарсмӕ чи алыхатт дӕр ӕви у хорз ӕмбал, дӕ хорзыл дын чи цин кӕны, дӕ зын, дӕ зыны, дӕ сюры чи вӕййы, у хорз ӕмбал, мӕ хъумӕ бынай. Мӕ авӕнӕн дӕр ахӕм ӕмбӕлттӕ имӕ сын стыр бузныг дӕн. Ӕмбал у тынг, тынг хорз чидӕр. Ӕмбал дын кӕнӕ тынг зын астӕккӕ сӕрды хъумӕ дӕ фарсмӕ хорз ӕмбал. Бузныг. Сослан, ӕмӕ иуыл тынгдӕр царды цӕмӕн аргъ кӕныс? Адӕймагдзинадӕн. Адӕймагдзинадӕн аргъ кӕнын сомикӕ. Уымӕй хуыздӕр ницы. Адӕймагдзинад ма лӕгдзинад. Уымӕй хуыздӕр цӕйдӕр нӕй. Де мбӕлттӕм дӕр хъуамӕ адӕймагдзинад ма лӕгдзинад сомик главный. Бузныг. Сослан, ма куыд ӕрвитыс дӕ сӕрибар рӕстӕг? Мӕ сӕрибар рӕстӕг ӕрвитын мӕ чъребомӕ ссӕуын. Самитын уарзын чъребой рӕстӕг ӕрвитын. Ам кӕвӕд мын вӕййын удӕнцой, кӕвӕйын фӕзӕгъын удӕнцой. Уынгмӕ рахизын, ме мбӕлттыл фембӕлын, ме мбӕлттыл фӕцин кӕнын алкӕуыл дӕр. Ам горӕты горӕтмӕ рахизын, даже айдагъ горӕт куы фенӕд дӕр уже мын ӕхсызгон вӕййы, чъребо куы фенӕд дӕр мын уже тынг ӕхсызгон вӕййы. Цыдӕр разӕнгард кӕны спорты. Спорты мӕ разӕнгард кӕны сӕмӕ мӕнӕ нӕ Ирыстон размӕ нӕ Ирыстоны базоной, нӕ дӕр ӕй зонын, мӕ мын алы хатт дӕр тынг вӕййы ӕхсызгон, даже куы рамбулӕм, уӕддӕр айдагъ ӕз нӕ, вообще Ирыстоны исты хорздзинад куы вӕййы, уӕддӕр цин кӕнын байдайын. Мӕнӕ Ирыстон размӕ сӕ мӕ мын алы хатт дӕр мын усӕй вӕййы, сӕмӕ Ирыстонмӕ Ирыстоны тыххӕн. Ирыстоны номыл. Мӕ конечно же дӕ бинонты тыххӕн дӕр. Знак. Сослан, фылдӕр кӕм фӕтренировкӕ кӕныс? Азтӕккӕ фылдӕр фӕкӕнын фале Зӕуджыхъӕуы. Фӕлӕ 11 классы тренировкӕ кодтон ам нӕхимӕ Чъребайы, мӕ Джамбулаты Тедеевы номыл залы. Мӕ восьмой классӕй восьмой классӕй фӕстӕ стабильно нӕ тренер кӕны Зӕуджыхъӕумӕ Кочиев Тамерлан Хаджимуратович. Восьмой классӕй фӕстӕмӕ нӕ фӕкӕны йӕхӕдӕг фалӕмӕ. Уым нӕхи сахъантимӕ хӕссыдыстӕм, мӕ нӕ фӕстӕмӕ ӕркодтам, афтӕ алы четверг больницӕ дӕр мах кодтам, фӕндӕгтыл уыдыстӕм. Мӕ уымӕ гӕсгӕ дӕр Тамерланӕн стыр бузныг ӕй фӕрсы алчидӕр бафтыдтам. Мӕнӕн сиӕстӕггӕ уымӕн Тамерланы фӕрсы у. Иннӕ куы нӕ кодтаид, уӕд афтӕ нӕ фӕхуыздӕр уыдаиккам. Мӕ ерын тӕккӕ фале фӕкӕнӕн трефкота Зӕуджыхъӕу. Дӕ разы цы хӕстӕ ӕвӕрдтой, уыдонӕй абоны бон дӕ къухы цы бафтыдис? Хӕстӕ ӕвӕрын алы хатт дӕр мӕ фӕнды мӕ олимпийский чемпион суын. Уымӕ стремиться кӕнӕм любой гыццыл сывӕллон дӕр борбомӕ, айдагъ борбомӕ нӕ любой вид спортай дӕр мӕнмӕ гӕсгӕ йӕ фӕнды олимпийский чемпион суа. Мӕ астӕккӕ та мӕ фӕндыди тынг Уӕрӕсейы рамбулын чемпионат России 20 лет ӕмӕ мӕнӕ ерын чемпионат мира хӕсытӕн уыдӕм бахауын. Махсӕм бузныг Россия рамбылдтон ӕртыккаг миры стан, фӕлӕ мӕ мечта у сӕм олимпийский чемпион суын. Бузныг. Спасибо. Дӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ цур уарзондзинад райгуырӕн бӕстӕ? Уарзондзинад райгуырӕн бӕстӕмӕ у ӕз Ирыстон мӕнӕн у алчидӕр. Алчидӕр айдагъ спорты мидӕг нӕ нӕ Ирыстоны размӕ чи кӕны, уыдонӕн стыр бузныг алкӕмӕн дӕр. Ирыстон у нӕ райгуырӕн бӕстӕ ӕмӕ тынг уарзын Ирыстон. Мӕ бон афтӕ зӕгъын нӕ уарзын Ирыстон ӕз. Мӕ мӕ бон куыд у, афтӕ размӕ кӕнджӕн куыд мӕ бон афтӕ. Сослан Дзӕгъиаты мыггаг стыр мыггаг у. Мазисты ӕрвадӕлтӕ. Зӕгъиаты мыггаг тынг стырдӕр нӕу. Ме рвадӕлтӕ та сты Сиукъатӕ, Къӕбултӕ, Цъӕхилтӕ, Тыджытӕ дӕр фӕжурын байдайынц. Салам, Сослан, ӕз дӕн Тыбылты Олег. Дӕ сабибонтӕ иууыл фылдӕр цы рымысыс? Мӕ сабибонтӕй мӕнӕ ахуыр рымысын. Ме скъолни рӕстӕджытӕ тынг рымысын. Адӕймагӕй нӕ ценит кӕнын байдаа, фылдӕр хъуыды кӕнын байдаа тохтӕ ма куы фӕуид ахуыр, фӕлӕ инцел куы хъуыды кӕд сами тынг рымысын мӕ ахуыр рӕстӕджытӕ, скъолни рӕстӕджытӕ тынг рымысын. Хорз рӕстӕг уыди. Беззаботный рӕстӕг. Тынг цӕрымысын байдaan мӕ ахуыры рӕстӕджытӕ. Дӕ бон хорз, мӕ ном хуыйны Гаглойты Дима. Дӕ ныййарджытӕ дын чысылӕй цы фӕдзӕхстой, уыдонӕй абоны онг дӕ зӕрдыл цы дарыс? Дзӕбӕх у. Самый главный мын амонынч хъомылдзинадмӕ, ӕгъдаудзинад, уымӕй хуыздӕр ничи мӕм мӕхимӕ дӕр афтӕ кӕсы. Самый главный, дам, хъомылдзинадмӕ ӕгъдаудзинад. Ма цӕм уӕ ныййарджытӕм хъусут. Ма цӕм коммӕ кӕсут. Мӕн алчидӕр хорз. Бузныг. Ирыстоны хӕхбӕстӕй дӕ зӕрдӕмӕ фылдӕр кӕцы бынат цӕуы? Дзӕбӕх у. Ирнын куыдӕй зӕгъон, хъелы шоды дӕр дӕн, къозы шоды дӕр дӕн, науи хӕхтӕм дӕр иу сӕмбойдӕн, фӕлӕ сами тынгдӕр мӕ зӕрдӕмӕ фӕсыди къозы шоды. Уымӕй рӕсугъддӕр мӕ мастӕккӕ бынат ирын дӕр нӕ кӕсы. Тынг, тынг рӕсугъд у къозы шод, мӕ зӕрдӕмӕ тынг сӕ. Ирыстоны сами тынгдӕр сӕ мӕ зӕрдӕмӕ уыцы бынат. Вообще Ирыстон нӕхъӕнӕй дӕр тынг рӕсугъд у алы рон дӕр. Дӕ бон хорз, Сослан, ӕз дӕн Джабиты Аслан. Фӕсивӕдӕн дӕ фӕндиӕгтӕ? Фӕсивӕдӕн мӕ фӕндиӕгтӕ куыд сты ахуыр кӕнут, уӕ ныййарджытӕм хъусут, уӕ тренертӕм хъусут, мӕ самый главный ӕгъдауджын ут, Мӕ нолчдарджын хорз уа, ныййарджытӕм куы хъусат, мӕ тренертӕн ахуыр кӕнут, самый главный ахуыр хорз у, ахуыр кӕнут. Мӕ тренировка дӕр кӕнут нӕмӕнгӕй. Бузныг. Рахут. Сослан, утешительный встреча уыди? Нӕ, нӕмӕн уыди. Уымӕн ӕмӕ ӕз фембӕлдтӕн Завихат финал. Мӕ Завихат финал куы фембӕлдӕй, ӕд сразу хӕсы за третье место. Сослан футболмӕ уарзут кӕсыны? Куыннӕ тынг кӕсын, тынг уарзын футбол, футболӕй дӕр бирӕ фӕхъазын байдан, улӕфт кӕвӕйӕ дӕр афтӕ тымбыл вӕм лӕппутимӕ футболӕй фӕхъазӕм. Гыццылӕй футболмӕ дӕр сыдтӕн, сӕрд иунӕг каникултӕ куы уыди, тренировкӕтӕй бынтон гыццылтӕ уыди, футболӕй хъазынмӕ дӕр сыдтӕн алы бон дӕр. Ма Реал, ма Барселонӕ кӕуыл стут? Реалӕн. Бузныг. Дзӕбӕх у. Дӕ тохтӕй дӕм иуыл зындӕр кӕцы фӕкасти? Мӕ тохтӕй мӕм сами зындӕр фӕкасти, ӕртыккаг бынатыл кӕй хӕсыдтӕн ӕви украинецимӕ. Уый уыди куыддӕр сами дӕр зынгонд хӕст. Мӕ хъуысӕн бузныг рамбылдтам ӕй. Мӕнӕуи зыныди судьятӕ дӕр гыццыл мӕ ныхмӕ сыдысты. Фӕлӕ уӕддӕр рамбылдтам. Ӕртыккаг бынатыл сами зындӕр мын уыимӕ уыди. Бузныг. Гауызмӕ куы хизыс ерысты рӕстӕджы, уӕд-иу истӕуыл тыхсыс? Тыхсгӕ алы адӕймаг дӕр кӕны, ахӕм адӕймаг нӕ кӕсы нӕ тыхсы. Фӕлӕ уже хӕсынмӕ куы рахизын, уӕд ус дӕр асӕн байда, уӕд нал мын вӕййын байда. А так любой адӕймаг дӕр тыхсын байда, ахӕм адӕймаг нӕ кӕсы нӕ тыхсы. Бузныг. Цас аздыл цыди дӕ фыццаг майдан куы райстай, уӕд? Мӕ фыццаг майдан райстон пятый классы кодтан, афтӕ нӕ хъуыды кӕнын. Пятый классы уыдтӕн, мӕ Зӕуджыхъӕуы уыди турнир, мӕ дыккаг бынат бацахсун ӕй хъуыды кӕнын, мӕм нимӕ фыццаг медаль. Ам иу хӕсыдтӕн, фӕлӕ ам никуы рамбылдтон. Ирыстон Чъребайы куы хӕстӕд никуы рамбылдтон. Мӕ мастӕй уырдӕм тренер акодта, ӕмӕ уым фыццаг хатт дыккаг стӕн сразу. Чызгӕн спорт исты пайда хӕссы? Куыннӕ хӕссы алкӕ, спорт алкӕмӕн дӕр пайда у. Айтагъ нӕлгоймӕгтӕн нӕ, фӕлӕ сылгоймӕгтӕн дӕр хорз у, конечно. Уымӕй хуыздӕр си катрейфка кӕнай уӕд. Сослан куыд хъуыды кӕнут, иннӕ спортты дӕр зын у? Куыннӕ алы спорт дӕр зын у, афтӕ нӕ зӕгъгӕ, маджы сидӕр нчун у. Мӕнмӕ наоборот барбӕ мӕн бирӕ зындӕр кӕсы бирӕ сидӕртӕ. Алы спорт дӕр зын у йӕхирдыгонау. Нчунджы никӕс у. Вообще нчун нишы уащытӕ, кашы сӕрд нчун нишы ол. Бузныг. Сослан, цы музыкамӕ хъусыс? Ирон зарджытӕм хъусын байдайон, ерысты кӕвӕйнад ирон зарджытӕм фӕхъусын байдайон ӕмӕ мын тынгдӕр мотивировать кӕнын байдайа. Барбӕттӕ ма спорт уарзут? Бирӕ спорт уарзын. Бокс уарзын, UFC уарзын. Штанга уарзын, футболмӕ кӕсын дӕр уарзын. Хоккеймӕ дӕр фӕкӕсын байдам, баскетболмӕ дӕр, бирӕ спорттӕм кӕсын байдам. Бузныг. Дзӕбӕх у. Зӕгъ ма мын, куыд рацыдис фембӕлд? Мӕн ацы фембӕлд тынг фӕцыдис мӕ зӕрдӕмӕ ӕмӕ мӕ ноджы фӕндид иу хатт ма ӕрбацӕуын. Зӕгъ ма мын, Сослан уын цы бауынаффӕтӕ кодта, уыдонӕй ӕввахсдӕр дӕ зӕрдӕмӕ цы райстай? Фылдӕр цӕмӕй нӕ бинонты хъахъхъӕнӕм, цӕмӕй спорт ма ныууадзӕм ӕмӕ цӕмӕй дисциплинӕйыл кусӕм. Фылдӕр дзы уӕхицӕн пайда цы райстат абоны фембӕлдӕй? Мӕнмӕ гӕсгӕ абон райстон ӕз бирӕ пайда, уымӕн ӕмӕ Сослан нын загъта, ахуыр кӕнын хъӕуы ӕмӕ спортмӕ цӕуын дӕр хъӕуы. Ма дзы спайда кӕндзӕ дӕ царды? Уый. Зӕгъ-ма мын, абоны фембӕлд дӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ куыд ацыди? Абоны фембӕлд мӕм мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис. Стыр бузныг Сосланӕн кӕй ӕрбацыдис, мӕн кӕй загъта ахуыр кӕнын кӕй хъӕуы, тренировкӕ кӕнын кӕй хъӕуы. Мӕн стыр ӕнтыстытӕ. Сослан, зӕгъ-ма мын дӕ хъуыдытӕ алцы фембӕлды тыххӕй. Тынг мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, джах кӕстӕртӕ уыдысты, хорз байхъуыстой. Мӕ сын мӕ зӕрдӕ журӕй дагъадуны нӕ фӕгасидыстон, кӕстӕртӕ иуылдӕр размӕ сӕвӕд. Фарстаты хсӕн ахӕм уыд, кӕцы дӕм арӕх фӕдӕттынц? Ой, фӕрсы мӕ бойдан, кӕд басыдтӕ, кӕд байдыдтай тренировкӕ кӕнын, дӕ тренер чи у, мӕ уыд сами арӕхдӕр фарстатӕ сты. Иуыл фылдӕр дзы дӕ зӕрдӕмӕ кӕд сайстай фарстатӕй? Иуылдӕр мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдысты. Мӕхицӕн дӕр интересно уыдис, мӕм дӕр цы вопростӕ мӕм дӕттой, мӕ сын стыр бузныг. Иуылдӕр мӕм тынг хорз вопростӕ радтой, ӕцӕг сӕ сӕрӕнбон бирӕ. Стыр бузныг, рӕстӕг кӕй ссардтай, мӕнӕн кӕй ӕрбацыдтӕ. Уӕхицӕн стыр бузныг, тынг ӕхсызгон мын уыди, кӕй мӕ фӕхуыдтат, мӕ сӕрӕнбон бирӕ спасибо.